кӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гӀенеккулел, ГӀинтӀаме калам программаялъухъ. Унсоколо районалда гӀолел туристазул станциялда хӀалтӀулев вукӀана ХӀажи Ибрагьимов. ГьабсагӀаталда гьев хӀалтӀулев вуго цӀигӀуцӀараб гьитӀинаб гӀилмияб академиялда директорасул заместительлъун. ХӀажи Ибрагьимовас данде гьаруна чанго тӀехь. Гьезул цояб букӀана «Россиялъул меседилаб рецц» абураб. Унсоколо районалъул хӀакъалъулъ кӀудияб тӀехьги къватӀибе биччана ХӀажи Ибрагьимовас. Гьесул хӀаракатчилъиялъе пачалихъалъ кьуна «Россиялъул Федерациялъул лъай-кьеялъул хӀурматияв хӀалтӀухъан» абураб цӀар, «ГӀолилазул мустахӀикъав насихӀатчи» абураб цӀар, «Лъай-кьеялъул отличник» абураб хӀурматияб цӀар. Гьединго гьесие кьун буго «Россиялъул патриот» абураб медальги. Унсоколо гӀолел туристазул станциялда дун ахӀана 1995 сонсан байбихьун, 2013 сон щвезегӀан. ЦӀинукъа сонсан байбихьун дун хӀалтӀулев вукӀана гьаб республикалъул цӀалдохъабазул, гӀолилазул туризмалъул централъ хӀалтӀулев вукӀана дун заместительлъун. Учебный часталъул рахъалъ заместительлъунха. Жакъа къоялда гьеб нилъеца лъай-кьеялъул ишал азиялда цӀакъ цӀикӀкӀараб кӀваралъул лъугьа-бахъун ине руго, хасго гьелъие кӀвар кьолеб буго Дагъистаналъул нухмалъи Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Гьес цебе лъун буго лъай-кьеялъул ишалда цебе 11 проект цебе лъун гьес министерствоца. Гьеб цо проекталда рекъон гьес кӀвар босулеб буго цӀакъго аслияб школалда цадахъго качественный къайдалъ хисиб гьайизе дополнительный образованиялъе. Аслияб школалдаги тӀадеги лъималазе лъай кьезеги тарбиялъул иш цетӀезеги. Гьеле гьей ишалъе гӀуцӀарлъун руго районаздаги республикалдаги спорталъул школаби, цинги лъималазул творческий рукъзал азил Дом пионеров, цинги станции туристов, станции экологов, значит, краеведов и так далее. Къого анани, аслияб школалда цадахъго лъималазе тарбия лъай кьеялъе гӀунцӀа жал руго гьагъа тӀадеги лъай кьеялъул учреждение. Лъай жеги гӀатӀида гьабизе. ГӀатӀида гьайизе гьагъулъул качество борхизабизе. Хасго гьеб ГӀабдулатӀиповасул гьел лъай кьеялъул иш цебетӀеялъе, гьелъул качество лъикӀлъиялъе кӀвар бугел ишал хисабасел байбихьана гьале ахири кӀиябго соналъ республикалде вице-премьерасул хъулухъалде Екатерина Толстикова ячӀаралдаса. Гьелъул нухмалъила гъоркьо байбихьана цӀакъго цӀикӀкӀарал хисабасел гьаризе республикалъул дополнительный образованиялда жаниб хасго. Мисалалъе, республикалда байбихьана хӀалтӀизе гьитӀинаб гӀелмияб академия. Гьеб гӀелмияб академия гӀуцӀана республикалъул лъабго учреждениеги цо гьабун. Республикалъул туристазул центр, республикалъул экологазул центр ва республикалъул техниказул центрги лъабго цоги гьабун, гьеб гӀуцӀана гьитӀинаб гӀелмияб академия. Гьеб гьитӀинаб гӀелмияб академия гӀуцӀиялъе аслияб гӀиллалъун букӀана гьаб дица бицахъего гьагъа лъималазе аслияб школалда тӀадеги тарбия лъай кьеялъул иш цебетӀезабизе. Культуралдехун, цинги нилъер умумузул традициялдехун, цинги хьвада-чӀвадиялдеги, цинги иш лъикӀлъизайизе, гьезул сахлъи щула гьаби, цинги лъай борхизаби, пагьму-гьунар бугел, нилъеца абула одарённый лъимал абха. Пагьму-гьунар бугел гьедин одарённый лъимал гъузи, цинги дагьаги жудерго гӀелмуги лъайги борхизайизе рес кьезе. Гьеб ишалъе цинги цебего гӀадинан тӀоритӀизе руго цинги тарихалъул, экологиялъул, батӀи-батӀи предметазул олимпиадаби. Гьеб гьелеб заман нилъер хасго лъикӀ бихьула пагьму-гьунар бугел лъимал. Мисаллъи цӀалан, нижер доб туризмалъул централъул бутӀаялдасан гӀахьаллъи лъималазул, гьале ахире щуго соналъ жани 36 чиясе щун буго Россиялъул президентасул грант. Гьезда абула одарённый лъималин абха. Дида ккола гьел хадур-хадурги дагьаги жеги цӀикӀкӀун рукӀинилан. Цебе букӀараб центразул ХӀалтӀудаса батӀи жолъун букӀинаго гьеб гьитӀинаб гӀелмияб академиялда буго 97 батӀияб дирекция. Гьезда гьоркьоб уна республиканский предметазул школа, гӀунчӀулеб буго технопарк, технический творчествоялъул лаборатория, методический служба, хасго бакӀазда, росабалъ, районазда хӀалтӀулел ругел лъай-кьеялъул хӀалтӀухъабазе, педагогазе кумекалъе программа, качественный лъикӀал программа гӀунчӀиялъеха. Академиялъул бищун аслияб жолъун кколеб буго гьагъа гьитӀинаб гӀелмияб академиялда гӀунчӀизе лъаго батӀияб, цӀалула пилотный, как бы экспериментальный формалда лъаго батӀияб режималъул школа гӀунчӀизе. Хасго кӀвар кьолеб буго сагӀаталъе республикалда физико-технический предметазул кӀвар бохизайизе, филологиялъул кӀвар бохизайизе, магӀарул мацӀалъулгун, гӀурус мацӀалъулгун, лъималазул мацӀазул кӀвар бохизайизе. Нилъерго этнокультурный рахъ борхизайизе, гьаб гьелъул магӀнаги буго цинги культураги, традицияги, обычаялги, нилъер лъикӀабщинаб гӀадаталги хьвада-чӀвади, кинаб лъикӀабщин жо нахъ цӀунизеха. Кинабго жо гьедин бачиналъе гӀиллалъун бугоха лъималазул гъоб школалда цӀалудехун гъира бачӀинизе, гъозул гъоб даража борхизайизе, гӀелму-лъай борхизе лъималазул. Нилъер лъала, ахирисеб санаса хасго гьалал нилъер цӀал единый государственный экзамен кьолего, щибаб соналъа лъималазул, ЕГЭ кьурал лъималазул къадар цӀикӀкӀунего. 100 балл бищун тӀадегӀанас 100 балл цӀикӀкӀарал лъималги чанго раккулел рокьосан. КьечӀого хутӀарал чагӀазул количество кӀванагӀан дагьлъулего. Гьелъул айзел нилъер школазул ва лъай-кьеялъул иш кӀванагӀан заманасан лъикӀлъулев бакӀ-бакӀалсан. Ну, гьеб гьитӀинаб гӀелмияб академиялда бищун лъикӀаб ишлъун лъунего, нилъее федералияб программалда рекъон, гьеб бакӀалда гӀунчӀулев, гьитӀинаб гӀелмияб академиялда гӀунчӀулего технопарк. Гьел абула 24 миллион, 37 миллионаги гӀарацги расход гьабун, нилъее гьеб бакӀалда Москвалдасан бачӀун цӀикӀкӀараб гьединаб багьалъул оборудование буго, нилъер лъимал жакъасе цере тӀурал технологиязда гьел лъимал программисталлъун мисаллъи рун гьаризе. Компьютеразда моделированиеги, роботалги цинги, кинабщин иша цинги гьадин современный къайдалъа гӀунцӀизе, технологиялда рекъон гӀунцӀизе рун гьаризеха. Мисаллъи, жакъа нилъер лъималазда махщел гӀолечӀо цере тӀура станокалда хӀалтӀизе, гьеле гьедин ишлъун рун гьаризе. Кин букӀаниги дизайнерский хӀалтӀи гӀунцӀизе гъоза лъалечӀо, гьедин ишлъун рун гьаризе руго гьеле кванторималха. Гьелъул цинги кӀудияб кӀвар кьолего цогидаб Россиялъул регионазда нахъ ккечӀого рукӀине. Мисаллъи, Москвал буго гьадина компьютераздаги цинги дол технопарказдаги лъималазда бажарулеб гьунар буго гьадин жал, нилъер лъималаздаги малъизеги лъазегиха. КӀвар буссинилев гьединго нилъер Россиялъул лъай-кьеялъул иш, къватӀисеб цере тӀураб пачалихъазул лъай-кьеялъул иш нахъ ккечӀого бугиналъе. Гьеледин лъикӀал ишал хисмасел гьарулего, гьеб гьитӀинаб гӀелмулъул академияги буго гьеб ишалъе гӀоло гӀунцӀар жо. Гьаниб школазда аслияб дарсил заман лъугӀарго, лъималазе рес буго, цинги эбел-эмен рокъой рачӀинан хӀалтӀукъо лъугьизегӀан, жудерго интерес бугеб кружокалде хьвадизеги, гьунисан лъай босизеги, жудерго интерес бугеб физика букӀаниги, химия букӀаниги, предметазул линиялда гъваридго лъазейизеги цинги. Заман гӀадар чӀачӀого квеш-тӀекъ жо, пайда ишал рукӀи, действительно руссине, квеш-тӀекъ ишал рокье ккечӀо рукӀине. Гьелеб ишал гӀунцӀар жо дополнительное образование. Дир кколха, гьеб нилъее кьураб ресалсан нилъер лъималазги эбел-инсуцги битӀун пайда босилинан. ТӀадеги кьолеб лъай-кьеялъул ишалъе гӀунцӀарго гьитӀинаб гӀелму академиялда кӀвар кьезе буго гьале гьалдина направлениезе: искусство букӀа, спорт, наука, цинги инженерное дело, ремесло, мисаллъи, ансадери, лъималазда ансадерил махщел малъизе, мисаллъи. Яги гьуцӀерил лъималазда гьуцӀерил умумузул махщел малъизе, гьале гьадинан гӀандадерил школазда лъималазда гъоб гӀандадерил муртаб гьезе малъизе. Гьале гьаб буго асли жоха, гъоб умумузул букӀара махщел хвечӀого цӀунун букӀине. Вот «Живая планета», «Моя Россия», «Мир вокруг». Гьале гьадина направление руго лъималазе бокьара жудерго интерес рекъон тӀаса бищизе рес буго къайдалъа, цӀакъ интересный къайдалъ гӀунцӀун буго гьаб программа гьачӀац. Кадразул рахъалъ абунани, мисаллъи, гьаб техниказул централдаса 15-ги педагог Москвалде инегун, лъабго анкьалъулаги курсал повышения проходить гьаруна, компьютерный технологиязда рекъон цинги гъоб технопаркалда хӀалтӀизе гьагъа ишалъе гъос курсал проходить гьаруна. Гьелъе хӀадурара гӀура лъикӀ бажарулел педагог руго. Гьеб ишалда гьоркьое гьеб лъималазе предметазул, физика, химиялъулги, цоги предметазул лъай гъварид гьабиялъе гӀоло, гьеб гьитӀинаб гӀелми академиялда гьоркьое рачӀин гьезие хӀалтӀи гьайзе буго нилъер, значит, вузазул, университеталъулги, институталъулги преподавательзацги. «Калам» программа ахиралде щвана. Гьелда гӀахьаллъана Унсоколо районалъул гӀолил туристазул станциялдаса бахъараб Тахжаралъул гьитӀинаб гӀилмияб академиялъул директорасул заместителасде щвезегӀан хъулухъ ишазда вукӀарав, чанго тӀехьалъул авторлъунги кколев ХӀажи Ибрагьимов. Тарихула гӀазулал, рорхатал мурул, рихьула гӀатӀидал тӀогьол авлахъал, гьеле гьеб ккола дир гӀагараб ватӀан, гьеле гьеб буго доб мугӀрул Дагъистан. Гьеле гьеб ккола дир гӀагараб ватӀан, гьеле гьеб буго доб мугӀрул Дагъистан. Най тӀолби гӀадал нижер русаби, цоцазда рикӀкӀарал чарми кьураби. Къарарал васазул ватӀан букӀунищ, чармилан абула гьезда гӀадамал. Къарарал васазул ватӀан букӀунищ, чармилан абула гьезда гӀадамал. Рихьула мугӀрузда гъваридал кӀкӀалал, тӀинде бер щоларел чанилал нухал, жегиги магӀарухъ гъваридаб буго ватӀаналде рокьи тушманасдецин. Жегиги магӀарухъ гъваридаб буго ватӀаналде рокьи тушманасдецин. РагӀула хӀанчӀазул хӀасратал кучӀдул, булбулалъ рачунел гьайбатал макънал. Гьел кучӀдул ахӀизе ругьун гьарурал магӀарул гӀадамаз ратизе руго. Гьел кучӀдул ахӀизе ругьун гьарурал магӀарул гӀадамаз ратизе руго. Гьаниб гьудул-лъидул гьабула хӀурмат, вацасдасан цеве рехсола гьудул. Гьелъин рухьун руго гьал нижер мугӀрул, гӀумруялъ цоцазда къвалбан хурхарал. Гьелъин рухьун руго гьал нижер мугӀрул, гӀумруялъ цо цада хъвалбан хурхарал. ГьитӀинав вацасул чӀухӀи букӀуна, бахӀарчияв кучав вацнахъ вугони. КӀудияб Россия рецц буго дуе, дудасан чӀухӀараб буго Дагъистан. КӀудияб Россия рецц буго дуе, дудасан чӀухӀараб буго Дагъистан. Чарамил ярагъ балагь тӀулили вацазда, чи дада бачӀин хъулгьида гьабанани. БагӀараб чодаса чохьоло инсуе, чидахъ ялагьичӀеб дунго йокьолей. Чарамил ярагъидаса тӀулили вацазе, нужеда къвал бачӀеб дунго хилия. Нужеда къвал бачӀеб дунго хилия. Хабалъизе щайзе вихьара. Хадуялагьизе лугбала чӀуркана, чӀаго хабалъизе щайдай вихьара. Жагьандаман лъайги гьанже гьаб дуня, мунгун данделъизе дие бакӀ щвечӀеб. Жагьандаман лъайги гьанже гьаб дуня, мунгун данделъизе дие бакӀ щвечӀеб. Щущан рихунайги гӀумру дун сахӀ, гӀишкъу дуй бикьизе замана гьечӀеб. Щущан рихунайги гӀумру дун сахӀ, гӀишкъу дуй бикьизе замана гьечӀеб. Анищазул хилба, къасдазул кагӀба, дуде мугълъунани кьурхьила дуня. Анищазул хилба, къасдазул кагӀба, дуде мугълъунани кьурхьила дуня. Пикрабазул хункар, хиялазул хан, дуе къуличӀони къинагьаги тӀали. Пикрабазул хункар, хиялазул хан, гьадилев ккалев. Гьадин гӀишкъул океан, дуда тӀаде гьулчайги, гьелъул кӀиналдеги ккун, мун рокьуца гъанкъаги. Гьадин гӀишкъул океан, дуда тӀаде гьулчайги, гьелъул кӀиналдеги ккун, мун рокьуца гъанкъаги. Гьадин анищалъул цӀар цӀорккун дуде чвахайги, цӀорораб дур рекӀеда чӀвараб церги биайги. Гьадин анищазул цӀар цӀорккун дуде чвахайги, цӀорораб дур рекӀеда чӀвараб церги биайги. Дир рокьул квачӀаца дуй цо хасаб къуват кьеги, лъижулеб бусенги дуй дир хьулаз кӀибикӀайги. Дир рокьул квачӀаца дуй цо хасаб къуват кьеги, лъижулеб бусенги дуй дир хьулаз кӀибикӀайги. Дир сариназул рахсаз дуе сангарал кквеги, кинабго дур гӀумруги дие сайигъат лъайги. Дир сариназул рахсаз дуе сангарал кквеги, кинабго дур гӀумруги дие сайигъат лъайги. Гьаб дуниял дир бадиса дуй кидаго къалъайги, дир гӀишкъул шигӀрабалъан гӀумруги дуй гьимайги. Гьаб дуниял дир бадиса дуй кидаго къалъайги, дир гӀишкъул шигӀрабалъан гӀумруги дуй гьимайги. МагӀишат чӀужулъун мун дир къавуда тӀатайги, талихӀаб дуниялалда нилъ цоцазда ратайги. МагӀишат чӀужулъун мун дир къавуда тӀатайги, талихӀаб дуниялалда нилъ цоцазда ратайги. Гьадин гӀишкъул океан дуда тӀаде гьулчайги, гьелъул кӀиналдеги ккун, мун рокьуца гъанкъайги. Гьадин анищазул цӀар цӀорккун дуде чвахайги, цӀорораб дур рекӀеда чӀвараб церги биайги. Баркала гӀенеккаралъухъ, къо-мех лъикӀ, хӀурматиял, къо-мех лъикӀ, хӀурматиял, къо-мех лъикӀ, хӀурмат.